Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Karamun wal Karaman, ibu jamaah ahli pengawasan rutinan syahriah Masjid Al-Ihsan Kota Baru Parahyangan, anu sadayana melalui perjuangan para ibu sadayana sehingga biasa hadir di ieu patepatan khusus kangge sasi ayeuna sok sanaos sanes maksud dengan niatan karena peringatan Maulid Nabi upami marhaba debat yang sasi oge sok diaoskeun ibu-ibu sadayana namun kangge rencana anu biasa bahasana peringatan anu tangtos langkung uyuh langkung ageng syiarna insyaallah pada dilaksanakan tanggal 5 Oktober sasi payung dan kangge peringatan Maulid Nabi di Al-Ihsan. Insyaallah pada diayakeun dina sasi payung Sabtu pertama sasi payung eta sasi Oktober. Anu parantos diuleuh, anu parantos insyaallah parantos tercatat dan parantos dicatat jadwalna kumantenna eta kepada ngisi tausiahna Profesor Dr. Kiai Haji Sakit Akil Sirot MA. Beliau adalah pimpinan Pondok Pesantren At-Taqwa Jakarta. Beliau mantan Ketua PBNU, Pengurus Besar Nahdlatul Ulama. Oke, sekaligus beliau selaku pimpinan Pondok Pesantren Kompek Cirebon. Kumaha kitu hanya ketika ayeuna adalah sesi maulid syukuri juga di Fauzan upami sasi-sasi biasa sok maulid seminggu sekali tiap malam Jumat. Upami malam Jumat santri sadayana kaos berjanji saja binti kaos sholawat. Upami sasi maulid mah khusus sasi maulid bungalungi kayak pengawasan dan sosanaos hanya sekedar lingkungan para santri. Eta sadayana kantos dina laraga hoyong ngawujudkeun, hoyong ngakidhakeun, hoyong ngamungtoskeun rasa gembirana urang sadayana salaku umat Islam, rasa banggana urang sadayana salaku umat Nabaginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sasi maulid lamun ninggal dina dawuhan Allah dina Al-Qur'an bahwa seueuna sasi aya sabaraha? 12 ayat 12 dina 12 inna iddatas syuhuri indallahi ifna asyara syahran fi kitabillah. Ayat 12 sasi salami satahun minha arba'atun hurum. Opat tina 12 eta
Allah langsung nas di Al-Quran bahwa 4 tina 12 dimuliakan ku Allah. Sasi mau dimuliakan ku Allah ayat seberapa? 4. Jadi anu apa 4 sasi naon ya? Sasi Muharram 2 Muharram Dzulhijjah Dzulhijjah Sareng Rajab Zulqa'dah Habib muncul bahasa orang kata Jaya mah Dzulhijjah layamu lajeng Muharram cukuran golongan doang hiji deui dina obatna sasi Rajab bisa. Nah, yang jadi pertanyaan ketika bahwa bulan yang dimuliakan oleh Allah dari 12 itu hanya 4, Zulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, sareng Rajab. Sementara Rabiul Awal antara sasi Maulid tidak masuk ke salah satu bulan yang dimuliakan. Jadi Maulid bulan biasa-biasa saja. Sami sareng Safar, sami sareng Jumadil Akhir. Itu sasi Rabiul Awal, nyata sasi Ayub. Hanya sehingga berpikir, nah hanya sasi dimuliakan ke Allah teh 4. Tapi Kanjeng Rasul justru dilahirkan dina sasi nu di pandangan Allah biasa-biasa saja. Hartosna tidak ada nilai lebih. Rabiul Awal itu sasi biasa. Para ibu para bapak sadayana, ini jawabannya adalah baginda Rasul yang mulia dan dimuliakan oleh yang maha mulia. Nabi Muhammad yang agung yang diagungkan oleh yang maha agung. Tugasnya Allah Subhanahu wa taala ketika memuliakan baginda Rasul murni bahwa kemuliaannya mandiri, tidak terkontaminasi kepengaruhan kemuliaan dan sanes. Ayat dewat Kanjeng Rasul bahwa lamun pupus dina dinten Jumaah akan nabi malam Jumaah sampai ada jaminan bahwa eta jami mautna husnul khotimah. Naon sababna? Sabab dinten Jumaah akan nabi malam Jumaah itu adalah sayyidul ayyam. Itu sayyidul ayyam. Sehingga lamun pupus malam Jumaah dinten Jumaah itu husnul khotimah. Tapi Kanjeng Rasul pupusnya di Senin. Dinten Senin. Ya, Kanjeng Rasul pupusnya di Senin. Dinten Senin, dinten Jumaah, dinten malam Jumaah. Terus Kanjeng Rasul lahir di sasi nu biasa. Kanjeng Rasul pupus di dinten nu biasa. Artinya biasa dalam kategori tidak ada nilai lebih menurut Allah, dan yang memuliakan Jumaat bukan kita, Allah. Sehingga disebut Sayyidul Ayyam, Raja pirang-pirang poe. Ini menunjukkan bahwa kemuliaan Kanjeng Rasul dekat pengaruhan kemuliaan dan sanes. Namun sebabnya apapun yang mulia yang ada di dunia ini jelas lalu dibandingkan sareng Kanjeng Rasul, baginda Rasulullah menjadi sosok yang termulia dari apapun yang mulia yang ada di muka bumi. Jadi ari urang mah hayang kacanak muliaku hoyong pupus dinten Jumaah ku beda aya jaminan Kanjeng Rasul bahwa singka sajelema pupus dinten Jumaah atau wong Jumaah dijamin husnul khotimah. Hoyong pupus dinten Jumaah. Hoyong pupus malam Jumaah. Punten, ieu masih jujur. Saha nu hoyong pupusna malam Jumaah?
genep dinten deui. Alhamdulillah. Jadi di ayeuna genep dinten ibu tatan-tatan. Persiapan mulih di dieu maleser boe. Supados teu ngariweuhkeun. Bila perlu pilih ibu bade kontrak koyok di mana dikubur sok di ayeuna di Cirian. Miwara katuba kali kubur bayar ayeuna. Supados jongjon. Ibu bapak saya kusyukuri di hormat. Saking mulianya baginda Rasul, saking hebatnya baginda Rasul, sehingga Kanjeng Rasul tidak disenderkan dengan mulia-mulia yang ada di muka bumi. Hari bulan tidak disenderkan dengan Kanjeng Rasul. Kenapa? Karena Kanjeng Rasul sudah menjadi sosok yang termulia, yang terhebat, yang teragung di antara makhluk Allah. Upami Kanjeng Rasul lahir di bulan Rajab, jangan sampai berpikir bahwa mulia Kanjeng Rasul kabawa mulia ku Rajab. Lamun Kanjeng Rasul lahir di Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Muharram, Kanjeng Rasul disingkat sanak mulia. Padahal Rajab dibandingkan sareng Kanjeng Rasul mulia mana? Rasul. Masuk mulia Kanjeng Rasul. Dzulhijjah, Dzulqa'dah, sadayana yang ada di muka bumi ketika dibandingkan dengan kemuliaan Kanjeng Rasul, terayana orang sadayana. Sudah menjadi sosok yang termulia dan kemuliaannya mandiri, tidak terkontaminasi dengan mulia yang lain dan tidak betul karena memang sudah menjadi yang termulia, sudah menjadi yang terhebat, sudah menjadi yang teristimewa, sudah sempurna kemuliaan Kanjeng Rasul. Sehingga orang anu sadar manusia biasa, orang belum masa sadar ibadah masih kene kamana mending, orang anu sadar masih kene seueur maksiat, seueur dosa. Justru yang tentu yang perlu, yang sangat penting untuk berpikir bagaimana agar kita terbawa mulia, terbawa hebat, dan terkubur sok sanajan daulah Allah bahwa inna akramakum indallahi atqakum. Manusia dalam ukur kemuliaan bukan diukur dengan rupa, bukan diukur dengan ilmu, bukan diukur dengan kekayaan, bukan diukur dengan jabatan, tapi inna akramakum indallahi atqakum. Lupa takwa. Hanya untuk bisa mengejar takwa yang sempurna susah. Sehingga ketika orang sadar di rumah biasa, orang ngaplek ke diri ke Allah melalui hal-hal yang dimuliakan ku Allah. Sehingga tadi ketika ayat jaminan sareng Rasul, jelema nu maot poe Jumaah, malam Jumaah, husnul khotimah, sehingga langsung dalam hati kita berharap hoyong fokus dinten Jumaah. Lamun jelema anu fokus ke ibadah, kusabab ibadah adalah sebuah pekerjaan yang sangat mulia. Sampai ke aya bahasa kieu ketika tojo dina Facebook, dina TikTok, aya informasi aya jelema nu keur ngaos, aya jelema nu keur salat. Ketuk da pernah nikah? Pernah nikah? Pernah. Nuju pupus, nuju ngatempat, boleh Pak. Nuju ngahutbahan, boleh Pak. Nuju ceramah. Tapi sadis ieu ceramah. Nuju ceramah, boleh Pak. Nah, sampai kieu. Kami tanya kudu pupus ke salat. Kami tanya kudu pupus ke ngaos. Kami tanya kudu pupus ke haji. Nah, kami itu semua karena kesadaran kita menjadi manusia biasa, sehingga ingin posisi kita, keadaan kita terbawa mulia dengan kegiatan kita. Sholat mulia
ketika malam beribadah, bersolat, berngaji, berhaji, pan langsung jalmi serempak sadaya mulianya Bapak Eta mengkukus malam Jumat. Bagiannya si Eta fokusnya malam Jumat. Bagiannya si Eta makan adepan boleh pakai malam mini kabita. Lamun ayam malaikat, ya sholat juga sholat. Orang sebut. Nah, jadi orang masih terkendalikan dengan nafsu. Hanya teori. Ketika kita ingin mulia, ingin hebat, orang baru teori. Lu tadi kami tanya lamun bos dinten Jumat. Aya sekarang di Jumat, dina dinten deui saha hoyong bos Jumat ini. Saha hoyong Jumat ini. Gaya kan? Gaya kan? Jelema nu mau keur ngaos janji Rasul. Sehingga azza jelema nu keur mau keur ngaos. Man mata fi talabil ilmi mata syahida. Jelema nu mau keur ngaos dijamin Allah mau syahid. Ari jelema nu mau syahid da wajat adul hisab. Dijamin jadi ahli surga tanpa hisab lamun mau keur ngaos. Aya nu kersa mau kayana keur ngaos beunteun terhebat dalam baginda Rasul. Maka urang sasarangan namprekkeun diri kumaha carana bakat hoyong diangkat menjadi umat baginda Rasul. Kumaha carana supaya orang jadi golongan jelema anu kenging syafaat di kanjeng Rasul. Kumaha carana supaya orang menang kemuliaan hakikati Allah melalui kecintaan terhadap baginda Rasul. Sayyidina Ibnu Abbas anjeunna meningatkeun hiji waktu kanjeng Rasul nuju khutbah. Tiba-tiba aya jelema nu naros dina khutbah kanjeng Rasul menceritakan perihal kiamat. Betapa dahsyatna kiamat, betapa ngerinya kiamat. Dimulai dihudangkeun di alam kubur. Ibu ayeuna masih kene tiasa pesen fashion yang bagus kumaha carana sampai keun kaos dina rokinan di arisan nyieun seragam. Tapi ketika ibu bangun dari alam kubur, boro-boro bisa pesen hayang mukena tina sutra, hoyong nutup kerudung tina luar biasa. Semuanya yang menjadi pakaian kita adalah amal kita. Begitu dihudangkeun di alam kubur, kita semua tidak ada jaminan bahwa kita akan mampu menutupi aurat kita. Rupa-rupa jelema nu diudangkeun di alam kubur, semuanya menuju alam barzakh. Serempak urang Patajaya, urang Cimindi, urang Padalarang, urang Luakan Bawah, sadayana kita menuju alam barzakh. Pabri ngabri eta lamun ayeuna masih kena bisa pesen angkot, masih kena bisa pesen travel, nu gaduh mobil nyaliran di apa mobil. Tapi coba ke di alam barzakh, gambaran Rasul yang menyampaikan, dalil yang menyampaikan, sekalipun kami tidak pernah menurut ulama, menurut Rasul bahwa orang yang berjalan menuju alam barzakh dengan berbagai cara. Aya nu leumpang biasa normal leumpang, aya nu leumpang kupolitikan gitu. Leumpangna kupolitikan. Lamun ayeuna para ulama teh naon? Sampean kan engke di alam kubur begitu menuju alam barzakh, aya nu leumpangna ku suku dibalik Kepala. Iya, soalnya teh beungak. Terawasin zona. Aya nu bapakna ku masyarakat. Masya Allah, coba. Ketika orang berpikir, orang masih asup kana golongan mana? Wallahu a'lam. Leres deh. Begitupun dalam pakaian, aya jelema nu tertutup rapi. Aya nu ditaranya. Waas. Ketika lempang di alam kubur ditanya, moal lepas kabeh ibu, Urut-urut bakal aya. hapur nu baheula ke di dunia. Kayak aya kene. Coba bayangkeun jika kumaha urang erangan.
semua menuju alam masyar terik. Dan yang dituju alam masyar itu adalah bukan hotel, bukan tempat hiburan, bukan tempat berkumpul untuk berbahagia ria, moal bisa ngarumpi teu jiga ayeuna. Papake jeung babaturan ngobrol sampai jemput ngobrol batur di mana. Jangan di ditu moal aya. Hanya lapangan moal aya tempat keur ngiuhan panon poe aya 7 bari deukeut. Ngeri. Nuju ngeri itu para sahabat mereka sampai nangis. Nangis. Uri-uri bakatku. Rasa diri teu acan ganu jaminan. Teu acan ganu jaminan, teu aya keyakinan bahwa naha bakal kumaha ketika bangun di alam kubur menuju alam mahsyar. Terus geus di alam mahsyar anu sakitu panasna bari sanes ukur sadinten 2 dinten tapi ribuan tahun di alam mahsyar merasakan panasnya matahari karek hiji oge nu geus sakitu panasna. Tiba-tiba ya sahabat naros orang Badui, ya Rasulullah, ketika engkau menjelaskan tentang kiamat salira nerangkeun kana bakal siga kumang teuing na kiamat tapi salira teu jelas Gusti iraha atuh kiamat. Ceuk eta sahabat orang Badui naros iraha atuh Gusti kiamatna sibuk. Kanjeng Rasul teu ngawaler iman teu ngawaler karena kondisina nu tanggung murba atau memang sengaja tidak menghiraukan atau memang karena tidak mendengarkan, tidak terdengar pertanyaan itu oleh baginda Rasul. Begitu 2-3 menit kemudian Kanjeng Rasul di tengah-tengah nyarios ngacung deui wae eta si Arab Badui, ya Rasulullah iraha Gusti atuh kiamatna, iraha si kubur Gusti. Kanjeng Rasul ngalieu bari ninggal ka jelema anu naros saur Kanjeng Rasul, anjeun geus wani-wani dannya datang iraha datangna kiamat. Naon persiapan anjeun keur ngarepan kiamat? Eta si Arab Badui ngawaler, ya Rasulullah, abdi sangat siap baeunan kiamat. Boro-boro 100 tahun deui, 1000 tahun deui, sok sanajan kiamat terjadi hari ini, abdi sangat siap. Kenaon persiapan anjeun? Ceuk eta jelema ma'adat tulaha min sholati kasirin wala saumin wala sakarat wala sodaqatin lakinni uhibbullah ta'ala wa rasulah. Ya Rasulullah, saya siap menghadapi kapanpun datangnya kiamat, tidak dengan memperbanyak sholat, tidak dengan memperbanyak puasa, tidak dengan memperbanyak sedekah, tapi saya siap menghadapi kapanpun datangnya kiamat. Karena dalam hatiku, dalam jiwaku ada rasa cinta yang begitu dalam terhadap engkau sehingga mampu mengalahkan cintaku terhadap apapun yang ada di dunia ini. Kumaha Kanjeng Rasul, almarhum ma'aman ahabba. Saur Kanjeng Rasul, ceuk eta Badui Gusti, abdi mah teu gaduhna naon, tapi abdi siap ngarepan kiamat. Abdi siap ngarepan kiamat sanes berarti abdi nyeulkeun salat, sanes berarti abdi nyeulkeun puasa, sanes berarti abdi nyeulkeun sedekah, tapi abdi siap ngarepan kiamat. Kusabab dina hati abdi aya rasa cinta yang begitu dalam kasalira nu mampu ngelehkeun cinta abdi kana naon wae nu aya di muka bumi. Kumaha kata Kanjeng Rasul, almarhum ma'aman ahabba. Seseorang akan bersama-sama dengan orang yang dicintainya. Ini fakta, ini dalil, ini hadis bahwa ini jelema dia bakal disakomen daunkeun, bakal bahasa Sunda mah bisa suruh-suruhkeun, bakal disakelompokkeun jeung jelema-jelema nu dipika cinta. Jadi lamun ibu lebih mencintai artis daripada Nabi, maka ibu di akhirat nanti akan bersama-sama artis yang dicintainya.
Ibu lebih cinta ke artis atau lebih ke Nabi? Nabi. Lebih cinta pada ke artis apa ke Nabi? Nabi. Kira-kira ibu lebih semangat mana, nonton berita artis atau nonton berita Nabi? Mendengarkan nonton berita tentang Nabi di pengawasan, dan mendengarkan berita tentang artis, mulai di sinetron, mulai di TV. Kira-kira mana yang lebih ibu semangati? Ibu sok kuat mana, sok bertahan mana, sok tengah mana, nonton sinetron apa nonton pengawasan? Nonton kiai. Terus dia fakta. Kalau ternyata ibu lebih kuat, lebih senang ketika ningali berita artis namanya. Kal. Silet. Hah? Silet. Indah? Silet. Set. Terus nonton berita artis. Oh, tapi kan artis mengenanya Kis. daharnya ditontonkeun. Make diu ditontonkeun. Maka itu jengku ditaruhna. Ketika dimulai artis langsung ditaruhna. Baheula mah ibu-ibu antara istri lamun make kerudung sok rapi. Torojo kayak artis dengan model baru, pakai kerudung disaliwatan jangan didingingan. Nah, karena itu disaliwatan jadi gini kan? Metal. Disaliwatan jadi gini kan? Iya. Ditaruhkan. Belit-belit. Ciput. Pokoknya model itu Hawaii. Sari. Maka sosok dijen model teh artis. Dapaeun urang Indonesia resep kene nurutan artis daripada nurutan Kanjeng Rasul, daripada nurutan akhlak Siti Aisyah, daripada nurutan akhlak Siti Khadijah, daripada nurutan akhlak Siti Zainab, daripada nurutan akhlak Siti Fatimah. Justru yang menjadi rujukan, yang menjadi figur artis, sehingga punten aya artis diajar tobat, tobatlah eta artis sampaikeun ka bicarana lah cek sampaikan ke eta artis kusabab diajar tobat akhirnya sholat karek diajar di kerudung karek diajar ngobrol agama nanti diajar tapi kusabab artis padahal tuh pernah pasantren tuh pernah siga santri diajar naon namanya tirakat diajar makhorijul huruf jika di gudang tapi ke kakak di duel bakal kumpul pas ain di Jawa siga yang bunga kudus tapi ke karanya ikutkan ain teh ke belajar itu ke proses belajar tapi kan dikit gitu artis mantep tapi kusama kita artis geus diajar sholat biasa ngobrol di forum biasa ngobrol di media akhirnya adadak langsung diarani ustadah padahal karek kamari keluar di penjara dan diorang jeung sok sanajan nyaho si eta teh teu bisa baca Quran ge tapi kan sudah jadi ustadah terus diokan jeung bayaranna pasti leuwih gede jamaah eta ka artis langsung ini fakta jelema keluar di penjara sampai kita dijadikan panutan
jalma tere. Nah ini urang mau boro-boro urusan dunia, urusan agama, oke pasti membangun jeung nafsu. Padahal tidak proporsional. Ketika orang bertanya, berpikir, belajar tentang agama, harus ke ahlinya. Komo ayeuna aya babari nyeun konten na YouTube, na TikTok. Ngadadak jarani ustaz sampai ke kapunten sadaya hapunten. Bukan hanya sekedar tidak memberikan fatwa baik yang berhubungan dengan fikih, dengan akidah, dengan ilmu, Quran dan sebagainya, malah ayat Ustaz ngacak-ngacak Al-Quran, diacak-acak Al-Quran, tafsirnya masalah diacak-acak. Pasti sok ibu tinggalin di TikTok ayat Ustaz yang nukil, ibu-ibu, bapak-bapak, kenapa hari ini orang Islam selalu bertengkar? Kenapa? Jangankan di Indonesia, berapa puluh golongan, berapa puluh organisasi yang semuanya mengatasnamakan Islam dan selama itu tidak pernah akur, selalu berantem. Bahkan ketika kita melihat di luar negeri, negara-negara yang katanya negara Islam, Afghanistan, Syria dan sebagainya, coba lihat, setiap hari bertempur, setiap hari perang. Cek kata Ustaz. Kenapa? Karena sebetulnya mereka sendiri yang menginginkan. Nah, jangan menginginkan. Coba ibu-ibu saudara tempat kosong, ibu suka sholat. Di sholat kan ada baca Fatihah. Dalam baca Fatihah ibu-ibu baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil sing kompak. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Cek kata Ustaz, alhamdulillahirab. Hirab kan artinya perang. Pernah ibu dengar? Mau baca-baca kirarian, saya mau tarik Ustaznya. Hirab itu perang. Makanya orang Islam perang terus. Cek padahal teh mestinya kalau baca harus dipisah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kumaha ajengan aku tanyakeun ka Al-Qur'an. Mun pernah pasantren di Kuda, aku pernah jadi sakta. Nah, bicara agama tapi tidak pernah belajar agama, hanya mengandalkan imajinasi, hanya mengandalkan kemampuan diri, hanya mengandalkan berpikir sesuai dengan sesuka hatinya. Tafsir itu sudah ada batasan-batasan. Terbiasa dengan seenaknya menafsirkan, terbiasa ada aturannya. Bahkan dauhan Allah Subhanahu wa taala, dauhan baginda Rasul, jika seseorang menafsirkan ayat Al-Quran dengan sekehendaknya sendiri, maka dia sedang mempersiapkan rumah di neraka jahanam. Na'udzubillah, na'udzubillah, na'udzubillah. Alhamdulillahirabbil. Padahal Bu, kalau kita mau jujur, mana hirab pun bukan perang. Yang mana perang itu harbun, alif. Harbun bukan dia mah. Alhamdulillahi kejebrokan bisa. Terus di mana seperti itu? Alhamdulillahirabbil alamin. Hirab itu kan perang. Masya Allah. Terus gitu teh, ibu-ibu tahu nggak apa artinya qori? Qori itu orang yang membaca, laki-laki. Kalau perempuan, qori'ah. Qori'ah adalah perempuan yang membaca. Qori adalah laki-laki yang membaca. Jadi ibu sekali lagi apa makna qori? Ibu-ibu teh laki-laki yang membaca. Terus qori'ah artinya
perempuan yang membaca. Tuh kan ibu tahu, tapi kenapa selama ini para kiai, para jengan memaknai Al-Qur'an dengan makna kiamat? Padahal mah jauh-jauh, ieu mah qori'un, malihan ari Al-Qur'an naon? Ain Al-Qari'ah. Kan beda ain jeung hamzah. Kenapa selama ini para kiai, para ahli tafsir memaknai Al-Qur'an dengan makna kiamat? Padahal justru itu mestinya ibu-ibu membaca. Masya Allah, Masya Allah. Betul, rasis tidak boleh, apalagi sampai memvonis jelek. Tapi ini adalah batasan-batasan Al-Quran, tafsir-tafsir Al-Quran yang jelas sudah ada ulama-ulama ahli tafsir. Kenapa di dalam ilmu tafsir begitu beraneka ragam macam tafsir, bukan hanya ratusan ribuan tafsir? Karena ada ilmunya, khusus ilmu Al-Quran, ulumul Quran. Bahkan sampai di perkuliahan ini ada jurusan tafsir, ada jurusan ulumul Quran, khusus ilmu Al-Quran. Jadi bukan untuk dicermati, dimanai dengan pemikiran sendiri, tidak boleh. Kenapa saya menyebutkan nama? Biar ibu tahu. Silakan cari di situ bercatat. Hanya dengan gaya dan cara penyampaian yang menurut ukuran awam enak didengar, mudah difaham. Tapi yang difahami itu apa masalahnya? Jangan sampai justru menyebabkan ketika kita meyakini yang tadi, maka tidak mustahil dalam batasan menurut ilmu akidah, menurut ilmu tauhid, ketika kita memaknai Al-Quran dengan serampangan, sangat mungkin akan menimbulkan murtad. Nauzubillah, nauzubillah, nauzubillah min. Namun semburi ka pukul 7 budak. Sok disusul lamun maca Quran ayat terjemah. Baheula masih kena hese Quran terjemah. Sepuh ya, tong sok nyana Quran, tong sok hati-hati ke Quran. Maca tugas tadi mah maca Arab mah. Tong sok nyana Quran, tong sok terjemah Quran. Baheula pamit teh hartos. Nah, hanya jika ulah ngerti gitu kan. Secara tidak langsung jika ulah ngerti, hari ini terjawab. Oh, baiklah. Karena sepuh memberikan peringatan seperti itu, karena di padang abdi dilebodo, abdi candaya nyaho, sehingga dikhawatirkan ketika melihat terjemah Al-Quran terus diambil pemahamannya oleh sendiri yang tidak mustahil. Justru yang kita paham saat dengan apa yang menjadi tujuan Al-Quran terus disampaikan ke bawah, kan Quran jadi sesat dan menyesatkan. Oh, ari urang geus nyaho ilmu bayan, ilmu bade, ilmu balaghah, ilmu tafsir, ilmu ilmu hadis dan seterusnya dan sebagainya yang menjadi penunjang bagaimana cara memahami Al-Quran. Silakan. Akhirnya gara-gara naon namanya teh terjemah, melihat terjemah dina wa wajada